Bon dia, bon tardi y bon nochi. Welcome na Solid Santanero su School di Fighting Games. E series aki ta bay focus riba tips and tricks pa yuda tur hende cu ta gusta hunga fighting games hisa na nivel y hunga na un calidad mas halto. Mi ta bay cover diferente topico y concepto di fighting games den e seriesnan aki. Hopi cos cu no ta cubri den e tutorial, anke e tutorial di e wega aki ta basta bon y mi ta conseha tur hende pa pasa den djele. Mi lo mantene e videonan aki masha chikito mes, masha cortico, cada un lo trata dis un topico cu si bo kier wak e bek, bo por djis facilmente yega na dje y wak kico bo mester. Mi ke duna un special shout out na mi yu homber Mateo cu tin nuebe aña y e ta un fan grandi di Dragon Balls. El a yuda mi den tur e tutorialnan aki y el a yuda mi den videonan di futuro tambe. Sin sigui cansa boso mas, nos ta bay sigui cu e les pa e video aki y nos ta topa na e final di e video. Pa tur hende cu gusta, corda share e video aki, laga un like y subscribe na mi YouTube channel pa un video nobo tur dia. Nos ta topa na e final. Ok, e siguiente les ta nos ta bay papia over defensa den kalke 2D fighter y specifiek tambe riba Dragon Ball Fighters. Den Dragon Ball Fighters tin tres manera pa bo block. E prome ta pa bo block low. Give me your best. Oh. Oh. Ora bo block low, bo ta block tur low attacks y tambe bo ta block tur mid attack. Mid of high, depende si e ta connect of no. Despues di low block, bo tin high block. Esei ta dis primi patras. Bera, mi lubida di menciona pa low block, bo ta primi abou cu patras. Abou y away di bo enemigo. Pa bo high block, bo ta dis primi patras, ke men away di bo oponente. Give me your best. Sorry. High block ta block high attack. Uno mas cu mi ta bay papia di Genesis. Pero high block no ta take care di low attack. Mi bo sa Give me your wak, mi best. por You're transparent. easily knockdown hit Give me your te ora best. cu e block low. Give me your best. Te ora cu e Lucky. block low. Te ora cu e block. Give me your best. Oh. Alright. Oh. Ok, e ora bo ta puntra bo mes si block low ta block Oh. tur low attack y Oh. medium y high attacks. Pakiko mester block high? E ora ta bin jumping attacks. Den weki bo por haci jumping attacks y si bo block low bo ta get hit. Paso tur jumping attack ki den ta conta como un overhead. Pero nos ta bay papia di esey aki un rato. Ke men pa bo block un jumping attack bo mester block high. There you are. E por block tur mi jumping attacks nan door di block high. E di tres soorten di attack ku bo tin ku block para, block low pa mi rato, ta un overhead. Hopi character ki den mi no sa si tur, pero hopi di nan tin un overhead ku bo ta primi dilanti ku medium attack. Y ora bo primi esei, tambe bo mester block para. Pero ya, esei ta algo mas specifiek. Awo un quick recap. No, sorry. Nos tin un papia di e di tres manera di block. Esei ta e so-called chicken block. Esei ta ora bo bula den halto, ki denan tambe bo por block. Transparent. That was lucky. Bo mester bula jump back, anto si bo di wanta back, bo ta block den halto. Transparent. Yeah, like that. That was lucky. Bo mester jump back y wanta back. Oh. Like that? Of bo por jump forward, anto despues wanta back di biaha. Transparent. Yep, like that. Yes, asina mes, ata bo por. Oh. Come on, jump. There we go. Ok, mi ta jab, y despues mi jab, bo ta jump. Yes, yeah. Oh. Exactly. Bo por jump forward tambe. Transparent. Exactly. So, esey ta tres maneranan pa block den Dragon Ball FighterZ. Un quick recap, bo mester block low. Block low ta e ko mas safe pa hasi den e wiki. E ta loke mi ta recomenda tur hende pa kumsa block. Ora bo no ta sigur ku algo di pasa, bo ke block low, bo ta take care di 90% di tur atake den wega door di just siña block low. Yep. Ora ku bo anda bula riba bo, bo por expect un jumping attack, e ora bo ta block high. Oh. Try this on for size. Lucky. Y ora ban bisa abo mes bula den halto y nan ta ataka bo, bo por block den halto. Pero bula y block pa un rato pa atras. Ow. Ba Give me your block, no? best. Yes. Mi tin ku aclaria un detaye na chicken blocking, bo por block air attack so den halto. Ke men bo no por block un attack ku ta bin di ground. So bula y block pa atras pa mi tin. Ah, parse ku si bo por. Oh, okay. No, no. Transparent. Si, bo por, bo por. Sorry, esei ta da un fout. Den otro weganan bo no por block grounded attack den halto. Pero aki den si bo por. Ke men basically bo por block ora bo ta crouching, bo por block ora bo ta kanando bai patras y bo por block ora bo ta den halto. Esei te pa e les di blocking y nos ta topa ku e siguiente les. Esaki tabata tele pa e les di e video aki. Mi ta spera boso a gustele. Mi sa ku nan ta hopi kòrtiku i hopi simpel, pero mi ta sigur ku lo bai yuda hende ku nunka a yigi hunga fighting games òf ku nunka a tuma fighting games un tiki mas serio den nan journey pa bira un mihó player. Mi ta spera boso enjoy e. Please share e video kinan na tur hende ku boso konosé ku ta gusta Dragon Ball FighterZ. Laga un comment pa kiko boso ke wak, laga un like y please subscribe na mi YouTube pa un video nobo tur dia. Nos ta topa!